Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Chesta ase. Multidiscipline Sports Complex, Dimapur kuntu State Stadium bi mate, utu ke 15 sal age pra bana to itya tak bi khotom na hoi kina ase. Utu opor aji Hornbill TV pra Chief Minister Neiphiu Rio logote ki karne kam to rukhai dishe aru kinika age loi jabole ase, utu opor kotha kurishe. Aibi itu laga detail report sabo reporter Adona logote. Nagaland government bi etu sports person khan ke promote kuribole encourage kuri ase. To moikhan janibole mon tu etia Dimapur te state stadium etia tak bi complete nakuri na thaki ase. To etu ketia khotom kuri dibo aro sports person khan ke bi ketia khelibole dibole chance dibo apni? Etu Nagaland Olympic event tu final ase, COVID-19 pandemic nimite ja sal kora nai. So, aha sal te etu kuribole ase in a few times. Aru etu sports, multi sports complex tu, etu kiman taka hoile aru kiman time etu complete kuribo paribo, etu engineer pathai kena sob assess kurise. Aru etu complete kuri kena etu poisa workout kura kiman khorcha hobo etu kuri kena he etu decision loi ase aru kuribole bhabna kuri ase. Sir, etu khotom kuribole ketia expect kuribo paribo? Nai, etia kagos investigation kuri ase. Kiman poisa lage aru kinaka kuribo etu paperwork kuri ase etia. Ki nimite etu state stadium tu etu iman sal khotom na kuri kena ase? What could be the reason? Enaka ase. Etu multi sports complex etu tu Planning Commission para funding kuri thakise. Kintu Planning Commission tu abandon kuri dise tu. Etia Niti Aayog ahise tu. Aru Niti Aayog para poisa pa nai. Etu para funding agency na thakile etu kam tu kuribo nware. Enaka etu nimite stop hoise.